Mbak, coba silakan maju. Maju, Mbak, mundur Mbak. dulu sebentar, Oh, maaf, iya, maaf. Mundur. Silakan maju, Mbak. Maju. Iya, Siapa namanya, Mbak? Nama saya Lastri. Lastri. Iya. Pekerjaannya apa, Mbak Lastri? Pekerjaannya tukang minyak oplosan. Hei, hei. Mampus. Mampus. Nih 19 buka gak nih? Pokoknya yang pakai kalung kecil-kecil saya nggak mau. Iya, kalau Copot. 19 copot tuh kalungnya. Nih. Mau pakai kalung 16 segede apa? copot nggak Segede nih, 16? kapal. Nggak usah pakai kalung udah. Oh iya benar benar benar. Lu pakai kalung nggak apa-apa. Gue nggak ada yang nyalain. Oh iya benar. Benar, benar. Sombong. Ya udahlah, udah. Kiboy udah memberikan pesan dan sekarang saatnya kita langsung memilih 100 petarung untuk bisa bertarung melawan Christina. Kasih lagunya Kak Marcel, silakan. Oke, silakan Kak Marcel. Ayo, Iya, para asik. petarung cantik berdiri sayang. Kita lihat siapakah yang mampu Iya. berani menaik ke atas panggung dan bertarung dengan Christina. Kita lihat aja ya. Karena Olga hari ini lagi Yap. ulang tahun, kita pilih yang depan dulu ya, Ga ya. Iya. 13, Oh Tuhan. 14, 15, terus cantik. Iya. Iya. Terus kita masuk ke nomor 30-an deh ya. 30-an. Oke, ayo. 3, 37, 38, 39. Turun nih. 37, 38, 39. Ayo. Ayo senyumnya. Ini nomor 13. Yap. Langsung nomor 13 ini udah dapet tiket. Kasih lihat dulu sayang tiketnya ke Iya, kamera. oke, naik. Kamu Maka dia langsung naik, kamu langsung silakan. naik yang udah dapet tiket. Yap. Ayo, Oke. nomor 14, silakan, 14, sayang. silakan. Sok. Haya, haja, haja. Sikapmu Iya. membakar hatiku sehingga cintaku berubah haluan. Ini nyanyi bagus tapi agak pelan. Boleh deh, boleh tapi Iya, udah boleh bagus deh, sama boleh deh. ya. Boleh naik, naik, naik. Hari ini Olga bermurah hati karena lagi ulang Iya, tahun. oke, silakan. Sok. Wah, ini nomor 15 oke banget nih dandannya. Duhai Mbak Christina, ini ku menantangmu. Enggak, menurut Olga. Boleh, dandanannya cakep. Bersama. Nih, Iya. ayo Neng udah cakep Neng, Oke, saya kasih kesempatan iya. naik. Ayo Mbak, Silakan. nomor 39. Tuh, Geser gila. cantik, geser cantik. Geser. Mbak Christina, ku tantang Anda. Ya elah. Mendingan lo ngaduk santan di rumah bantuin mak lo bikin nasi uduk. Jatuh bangun aku menantangmu. Ini dia udah jatuh bangun sampai Namun bonyok banget. diriku tak Naik, mau naik, naik, naik. Keker banget lo mau nyanyi atau mau sumo? Oi, bikin main lo bawa Badannya keker banget. Biasa Oh, kalau oh. yang begini biasanya kang beras cililitan. Ember. Wah mungil banget nih ya ceweknya Iya. Adul. Ayo silakan Adul. Jatuh bangun aku Iya. mengejarmu. Iya. Boleh. Boleh deh, Cakep, boleh. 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 Naik, dan naik, naik, dan naik, Besok naik, besok dan jangan jatuh bangun, jatuh dari pohon lo ya. Hei, bocor jatuh dari pohon mah. Oke, pemirsa Anda sesaat lagi akan melihat apakah dari orang-orang atau petarung yang kami beli ini bisa langsung menantang Christina. Betul, kita lihat aja nanti ya. Iya, jangan kemana-mana, tetap di Tarung Dangdut. Aku kangen loh. Aku Kemarin dong kangen sama izin. kamu. Kamu ngapain sih? Biasa, sedot lemak. Kok nggak berkurang? Kurang ajar. Gak pantas berarti lo sedot lemak. Sedot apa? Sedot WC. Bau dong. Lo orang belum sakit jantung, dibilang sakit jantung. Aku nggak bilang kamu sakit jantung, Mungil. Oh, Kamu nggak dibilang sakit jantung, Bos. kamu dibilang operasi jantung. Oh, ya Sama sedot lemak. Oh iya udah benar. Benar kan? Benar, benar, Ah, benar, benar. benar. Baik, Yuk. di tengah-tengah saya sudah ada 5 calon kontestan yang akan tampil di sini. Saya mau yang paling mungil dulu, nomor 37. Ayo sini saya. Yuk. Asik. Uih, Iya. keberatan Siapa sepatu namanya? Nina. Siapa? Nina. Siapa? Lu kayak anak ayam ngomongnya. Siapa? Nina. Nah, Nina. gitu. Coba bisa Nina nggak gitu? Iya, Nina. Nina. Iya. Ri, Oh. Ri. Rina apa Nina? Nina Bobo. Nina. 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 Kamu Nina, emang Nina, Nina, kamu emang Nina. kalau ngomong memang tidak terbuka atau memang karena kamu pakai kawet gigi, karena pakai behel? Enggak, biasa aja. Oh biasa Biasa aja. Oh memang artikulasi kamu ya. Ya. Silakan Nina dari mana? Dari Matraman, Palmaria. Dari Matraman. Nah, Oke. lu kayak giginya ompong. Hah? Oh dari Giginya nggak Matraman. ada. Mau nyanyi lagu apa? Nyanyi kegagalan cinta. Oh kegagalan cinta. Bang, lu nyanyi Baiklah. lagu itu, nih gue seneng banget. Ini masa sih? Yuk nyanyi yuk, yuk. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Iya. Oke, terima kasih. Sama-sama. Kamu ini dulu. Kamu belum selesai. Komentar dulu kamu kawan. Baru kamu boleh jalan. Eh. Lu malah jadi kayak Bernard tau gak lu? Bernard the Nina. Bear. Iya. Saya suka warna baju kamu cantik sekali Nina. Ya, makasih. Kulit kamu yang putih, pakai baju warna shocking pink seperti ini cantik. Saya suka. Tapi Makasih. kalau saya lebih suka kalau roknya kamu pendekin sedikit nih. Tuh. Oh, semana Van? Ya. Oh iya bagus tuh. Kalau roknya kamu pendekin sedikit, wilayah kaki kamu lebih terlihat panjang. Oh iya. Oke nak? Dan kalau saya lebih suka juga kalau kamu nggak pakai sepatu boots gitu nak. Ya, sayang gitu. Ya mendingan pakai sepatu cantik aja pasti jauh lebih bagus. Iya nak? Iya, makasih. Iya mama. Silakan. Iya. Dia berasanya kayak sariawannya banyak banget ya. Heeh. Ya pengaruh kawat gigi kali boy. Oke, BCL, BCL. Mana BCL? Mana bukan Mana? lu mau kakek BCL nih BCL, BCL. Oh. Nih BCL. Iya BCL belum cebok lari. Eh. Jorok. Siapa namanya sayang? Sari. Sari. Iya. Asal dari mana Sari? Banjarmasin. Banjarmasin Iya. tepuk tangan Wow. dong. Luar biasa nih dari Banjarmasin. Kalau di Banjarmasin udah biasa nyanyi ya? Iya. Oke, silakan mau nyanyi lagu apa malam hari ini? Merah kau bilang biru. Merah kau bilang biru buta Merah. yang Salah lihat ya. dong. warna. Iya benar. Buta Coba warna. Marcel. Percuma aku bicara, merah kau bilang biru, hitam kau bilang putih. Oke, terima kasih. Makanya lain kali kalau cari pacar jangan yang buta warna ya. Heeh. Cari yang kamu mesti tes dulu kalau cari pacar jangan yang buta warna ribet. Yuk. Benar. Oke, kalau dilihat dari baju sih karakter baju yang kamu pakai Kristina banget. Ya, Kristina sering pakai baju modelnya kayak begini ya Neng ya. Tapi kalau saya dari rambutnya oke, bagus, make upnya juga bagus, natural, bajunya juga cantik ya, sepatunya oke. Tapi antingnya harusnya kamu jangan pakai besi begitu, ya. Ya. Kayak peramal jatuhnya. Coba buka antingnya. Kamu cari sesuatu, ini kan ada kilap-kilapnya kan bajunya kan. Kalau kamu cuma pakai besi di kuping begitu nggak ada efeknya sama sekali. Betul. Betul, cari dong pakai yang lain, pakai gemboknya tuh taruh di kuping. Keberatan. Ya, pakai anting satu mata yang kecil. Tuh lihat kayak Kristina pakai tuh. Ya, kalau nggak punya yang beneran pakai yang bohongan banyak. Iya. Ya sayang ya, ntar lama-lama juga punya. Oke, yuk, 38. yuk, jeruk Bali. Ih boy. Jeruk Bali bagus. Bagus. Enak. Jeruk Bali tuh warnanya hijau. Mana? Bu dalamnya ada yang namanya olen. Oren so imut lu. Ih kenapa? Iya si imut sih. Silakan cantik. Yuk, Siapa namanya siapa? Ratna. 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 Dari mana? Coba sebentar lu balik ke sana. Kayak kaleng biskuit ya. Ya Olga copot. Olga copot. Gue sebel banget. Oh iya, gua tahu gak? Yang ditenteng. Iya, ditenteng. Yang ditenteng tuh kalau buat lebaran, buat mama. Yang gambarnya ada Kamu, Olga please deh, kamu jangan tarik-tarik. Aku kan gak pakai daleman. Ya Allah pakai dalam. Ntar kalau isinya trontok semua gimana? Apa anda mau dilihat lender begitu? Lu duduk deh. Dior. ah. Duduk. Kangen. Enggak usah kangen-kangen, enak gue. Duduk. Ah. Duduk. Duduk. Biar cepet. Males, Ayo. Kangen lu ah. Yuk, Mana masih ada. orang? Mbak, Ini. mic-nya jangan di situ. Majuan dikit. Rati. Tadi siapa? Ratna. Ratna. Ratna dari mana Ratna? Dari Bintaro. Oh dari Bintaro, deket. Kalau iya. pulang juga nggak capek-capek amat ya. Deket gue. Deket situ, benar. Mau nyanyi lagu, oh naik motor. Oh. Begini naik motor. Naik Pantesan motor. kebek, Luar biasa usahanya Yuk, bagus. Ratna, yuk. Coba dengerin Mau nyanyi suaranya lagu apa? dulu, lagu apa? Harapan dan duka. Harapan dan duka. Masa sih? Dah, coba nyanyi. Marcel, ayo buruan Sel. Aku tak mengerti Mengapa kau sampai hati? Mbak, bentar, Lu pikir lu bentar. Mulan Jamila nyanyi pakai sampai hati? Nah, ntar dulu makanya gue mau kasih tahu. Kalau S itu kalau dalam Quran ada sot, ada shin. Nah. Ya, jangan pesyompoy, jangan usah itu. Biasa aja. Coba sampai hati, coba bisa nggak? Sampai hati coba dulu. Sampai. Coba Nah. nyanyi lagi. Ayo ulang lagi. Coba. Ayo. Aku tak mengerti mengapa kau sampai hati. Ya gitu, iya lebih enak kedengerannya. Cukuplah. Ya cukup. Cukup. Kembali ke tempat. Ntar Lu dulu kenapa jadi bajunya kayak belum. Oma. Oke, sini. Oh Sini. belum. Oke. Kalau saya lihat muka, Roma juga lo. Salah. Roma juga. oke lah, bedaknya bagus, sama-sama warna kulitnya, sawo-sawo mateng, ye, bagus, halus, makeupnya juga, bajunya warnanya juga oke, ya sepatunya juga oke. Buat saya kamu layak untuk tampil. Ya. 14. Siapa namanya? Namanya Imbasari. Emma Sari. Imbasari. Imbasari. Oh, Imbasari. Ini domba nih sini nih. Imba. Imbas namanya Imbas. Imbas. Olga. Imbasari. Oh, Imbasari. Imbasari. Ya. Boy. Hah? Rambutnya lucu ya. Kenapa? Kenapa? Rambutnya lucu ya kayak pacarnya Boboho ya. Enggak, rambutnya sehat ah, Ini bagus, bagus kok. begini. Cantik. Dari mana Imbasari? Dari Tebet tapi asalnya dari Sulawesi Selatan. Oh, asalnya dari Sulawesi Selatan. Wow. Orang Bugis ya. Terima kasih. Iya. Tougi. Iya, Tougi ya. Oke. Mau apa Ki? Mau menyanyi apa kah? Mau Kak menyanyi lagu Jatuh Bangun. Jatuh bangun. Jangan kok capek kok. Iya. Jatuh bangun. Menyanyi mau kok sayang? Ada peserta baru. Mbak, coba silakan maju. Maju, Mbak, mundur Mbak. dulu sebentar, maaf, iya, maaf. Mundur. Silakan maju, Mbak. Maju. Iya. Siapa namanya, Mbak? Nama saya Lastri. Lastri. Iya. Pekerjaannya apa Mbak Lastri? Pekerjaannya tukang minyak oplosan. Yang Cewek. enak dong, yang enak. Masa cewek oplosan? Mbak Lastri mau nyanyi? Saya mau nyanyi. Nyanyi apa Mbak Lastri? Jatuh bangun. Coba silakan Mbak Lastri. Jatuh bangun aku mengejarmu. Mengejar, Jatuh. mengejar. Mengejar, kalau mengejar nggak lari jatuh. dong. Syahrini. Mi Syahrini dong, Mi bentar Mi. Mi Syahrini dong. Enggak please, sekali. Syahrini. Oke. Biarin deh. Ya. Oke. Yuk. Saya melihat makeup kamu. Asanti. Tadi gue di koran baca ada Syahrini loh. Terus Boy. Saya suka makeupan kamu. Terima ya, kasih. kalau saya lihat gaya makeup kamu tuh seperti saya melihat Anggun C. Sasmi. Terima kasih. Ya, natural tapi sesuatu cantik. Ya, cantiknya alami. Tapi bajunya kayak SPG ya. Oh. Kayak mau jaga di counter. Sayang sekali sayang. Iya. Ya. Oke, Mundri. Yuk. Mampus. Mampus lo kualat lo sama gue lo kualat. Apa sih ini berdua ini? Kualat. Udah aja main gini-ginian ah. Bego. Kualat lo kualat. Duh sakit ih. Ayo, Olga, sekarang siapa? Oke. Ya. Ya, silakan. Maju. Kamu kemarin dapat tiket ya? Siapa nama kamu sayang? Yuk, namanya siapa? Dea. Dea. Kita lihat yuk aksi Iya. Dea di waktu yang lalu. Iya. Yuk kita lihat sama-sama.